ala dongdo udangan nami mesong udangan ya sudah di rohan nami asa calo kami jo di haror nasi Dahuli Raja Bulan. jadi ada orang so calo di haror ini akan marah meroha di dongat tuna minaro capak baru ate akap para siduli akainang di rohan aku mangiru tu kita sisa dah hasu tu mate bolu pernah kurang kami cabar mau makaningan ate seorang parisan ate para siduli mereng jauh ate mau melihat mak jadi soni ma dihamuna amanami inanami nahotak kami project ni dison mangara di duhami di nama jalo parbu ni holong muna manang bilas ni rohamuna ima diulau tasaderio jadi dohoton upasantai merat hormat asa mangara di mahamu haming mangara di be neng rohamu neng majalak kami jadi song ni madihasu tani roha boy ma jongjong ate jadi permusik kami bajok kena boy asa hehe nah si pahehe na hutu olo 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 jadi setabi majo Raja Bulun ido roha nang mengurangi sangat miak kerajai asa sanoman nom masuk ini sanoman keluar ate kerajaan emang bro kali aja udah leper sauti ate olo baik mamang permusik kami asa eyak kaman amin kita nama
Jadi mulai ati mari Tuhan ta mulai ati manang di tasaluna. Terlumui ma dia mata raja do inata soribada. Naung pasahaton parbuni holong Tuhani. Tuhan tama nama palasoni Tuhan muna saluna. Akamang akainang di pasu-pasu Tuhan ma akan ajina manitangan muna. Asa dohonon na masaon hatan istiwa dua. Mardelan horbo sitiko manopinovi di pinggir robian. Horas mami hasuto polo nama jalo parbuni holong na siyang kamuna. Tugadana madihamuna mata raja ni atas soribada nama ngalian. Butima.